Cher public, je m'appelle Moïse Segal, ou Marc Chagall si vous voulez. Je suis né en Biélorussie, près de Vitebsk, le 7 juillet 1887. Toute ma vie, j'ai suivi et exploré mon propre chemin d'artiste. Toute ma vie, j'ai puisé mon inspiration dans le folklore russe et la tradition yiddish de ma famille, de mon village. La peinture, pour moi, c'est une fenêtre par laquelle s'envoler dans un autre monde. Si la guerre, l'exil, la misère et tout ce qui a traversé mon siècle font partie de mes tableaux, c'est avec plus de force encore que j'ai voulu peindre la paix, l'amour, la vie. Les couleurs ont jailli de plus en plus intenses au fil du temps, au fil de mes voyages. Paris, Moscou, Berlin, New York, Tel Aviv, Mexico et enfin ma Provence bien-aimée. Avec toujours mes amoureux dans le ciel, des anges gardiens, des chèvres violonistes, des jongleurs, des clowns, des acrobates et la musique. Toute ma vie, la musique qui m'a fasciné, consolé, émerveillé. Celle de Mozart, de Tchaïkovski, de Stravinsky, Ravel et combien d'autres. Aujourd'hui, 28 mars 1985, je viens de m'éteindre à Saint-Paul-de-Vence, à l'âge de 98 ans. Voulez-vous rembobiner le film de ma vie avec moi? Car vous savez, les artistes ne disparaissent jamais. Et en voici la preuve.
Son silence est le mien, ses yeux les miens. C'est comme si elle me connaissait depuis l'enfance, savait tout de moi. Veillant sur moi, me devinant au plus près. Oh Bella, mon amour, ma muse céleste, mon amour pour toujours.
avait besoin de Paris, comme un arbre a besoin d'eau. Paris, ville de liberté, d'inspiration féconde, ruche de mon cœur, je voudrais m'y fondre. Weather blue.
sauber. Kann man niemals mehr entfliehen, du mein Berlin, Berlin, Berlin. Seul est mien le pays qui se trouve dans mon âme. J'y entre sans passeport, comme chez moi.
Thank you.
Oh,
toujours un tissu, non? Non, on a un bon frère, on a un frère. Non, écoutez, si vous voulez pouvoir voter, vous pouvez l'installer sur le podium. Mon podium. Il est compliqué. Il est bon.
Si toute vie va inévitablement vers sa fin, nous devons, durant la nôtre, la colorier avec nos couleurs d'amour et d'espoir. Thank you.